Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav los qhia peb os, mus pom peb cov nyiaj hauv VPay dollar ne yom. Rov qab tau nyiaj ntau tuaj, rov qab tau kuv coj nej mus saib ne yom. Nej mus saib nej nkag lawm lais daib ntawm no. Nej nkag ntawm bonus ບໍລິຫານ. Rov qab tau nyiaj ib sab. Rov qab tau nyiaj ib sab 1 lab ne. Pom ib sab 1 lab ne. Sab es lub 1 lab, sab ntis 1 lab ne. Tam sim no kuv yuav muab kev laib ua nyiaj los, kev laib ua nyiaj ces yuav laib ib xees los nkag qhov no. Lub kuv tus loo. Lawv cia ສຳເລັດ lawm, tus khub ສຳເລັດ lub piv los tau. Tus nej ib xees cas khub, plaub khub, 1 lab no ces plaub khub, plaub khub ces laib ib xees. Ces tus no nyiaj tag, nej pom nyiaj tag. Tus twg koj rov qab, koj cov lub xis lwm nrhiav tau muab xab mas xis ces loo thab npias ces rov qab muaj nyiaj ntau ntau no ces koj rov qab los kham nuas ne, laib nyiaj zoo ne. Nej los saib no yom. Nej saib no, 34 puas tau, yog muaj yog cov yog tshuav 4,000 los pes tsawg ne yom. Qhov no los puas tau tshuav li cas xwb, nej rov qab saib rov qab, tau tsis nco qab qhia nej. Ces lawv npeej ib qho rau saum no, npeej ib qho rau hauv no ne. Laib nyiaj zoo kawg na. Leej twg xom cai los xa mas raws kuv tus link hauv qab ne, xa mas rau.